Mae'r gan Diarhebion wedi sgwennu gan Obed, a fo sy'n canu honna hefyd. A dwi'n meddwl mae honna di yn ffefryn ni, oddi ar yr EP, ond swn i'n mynd hynna i wyneb o chwaith. Dwi'n meddwl bod i mynd ar ôl y cyfnod na yn coleg yn Aberystwyth o fod dwtch yn ifancach a rhyw straeon, gwirion, rhyw bobl, rhyw gymeriadau, lliwgar, diddorol, ti'n dod ar ei draws o yn crwydro strydoedd Aberystwyth, so allan a nos Ferchar, os ydych chi wedi bod yna yn coleg, dwi'n meddwl chi ddall beth da ni'n feddwl. Mae yna rhyw linell am fod yn flin yn mynd i dy waith, dwi'n meddwl bod honna yn wych o linell, ac mae geiriau Obed, maen nhw'n gosod darlun eitha lliwgar, a maen nhw'n ddiddorol, ac mae yna rhyw deimlad eitha 60au, 70au i kind of yr offeryniaeth. Mae yna lot o acoustic guitars, mae yna lot o 12-string guitars, mae yna lot o slide guitar. Da ni wrth yn bodd efo guitars, ond lot o hwyl i chwarae'n fyw hefyd.